Kia ora e te whānau, ko Hakaraia tēnei, nau mai hoki mai ki tēnei hōtaka mamau o Toa Jujutsu. I te rangi nei, kei te ako mātou i ētehi momo whakaruhitanga, ko tētehi whakaruhitanga e tino pai ki a au, ko te here ringa. Ko te here ringa he momo nekehanga e whati ai te ringa o tō hoariri. Ko Tāwharau tēnei, koia taku tauira mō te rangi nei. Takoto para. Nō reira, kei konei au ki taupiki. Me tau aku ringa ki ngā taha kia kore ai ia e puta, me pēnei aku ringa. Me tau taku poho ki runga i tana kanohi kia kaha tana pēhi mai ki a au. Ināianei me tīmata ki te whakaārau i tana ringa. Nā reira, me tau taku ringa mauī ki mua i tana ringa, ka tau taku ringa katau ki runga i taku ringa mauī. Ināianei me tīmata ki te piki i tana māhunga. Ka tau taku waewae, ka tau tana pokohiwi, ka tīmata au ki te here i tana ringa. Ka tau taku ringa māui ki taku hope, kātahi ka kapongia tana waewae e taku ringa ka tau. Eke mai ki tēnei taha. Ināianei, Ka nuku taku waewae mauī ki mua i tana kanohi, ka kaha pēhi aku turi ki tana ringa kia kore ai ia e puta. Ngana ki te puta, pai? Engari, mēnā e pēnei aku waewae, puta, pai? Ā, ka puta. Koirā te take me kaha taku pēhi i tana ringa kia kore ai ia e puta. Inānei, me mau ki tana ringa, ka tīmata, ka tuku. Nā reira, taua nekehanga anō, nē? Ka tīmata ki taupiki, tuatahi, tuarua, tuatoru, tuawhā, tuarima. Ka tuku. Māmā noa iho, nē? Nā reira e hoa mā, koirā ngā mahi mō te rangi nei, Toa Jujutsu.